Good morning, ma'am. Morning, beta. Good morning. Good morning, ma'am. Good morning. Beta, Aman Yadav, can you hear me? Good morning, ma'am. Aman Yadav, can you hear me? Yes, ma'am. Beta, you don't have class with me right now. You are in 9th A, right? Yes, ma'am. So you join the next class that you have. Beta, school office opens somewhere, I think 7 o'clock or 7:30. 7 o'clock only, I think. Good morning, ma'am. Good morning, Rashid. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning, beta. Excuse me, ma'am. Good Yes, morning, ma'am. good morning, beta. Yes, beta. Excuse Ma'am, can I ma'am. release day of my work? Harshit Roy. Harshit is asking about the work. Yes, ma'am. What do Good you want? morning, ma'am. Good morning, Shivansh. I want to submit my PDF of my work. बेटा इतना लेट क्यों? आप हमें सिर्फ इतना बताओ. No, ma'am. Ma'am, I went to school, ma'am, 2-3 days back, ma'am, but they didn't took that, ma'am. They said that teachers will You not were come now. supposed to give your notebooks on 25th. If not 25th, by 30th you would have submitted. है कि नहीं? हर चीज का बेटा एक टाइम होता है ना. जब आपको डेडलाइंस दिया गया है टू मीट अप, अगर आप डेडलाइंस ही मीट नहीं करोगे तो कैसे काम चलेगा बताओ? हैं? डेडलाइंस मीट करना कितना जरूरी होता है कि नहीं होता है? बताओ. Ma'am, what deadline can you tell again? Deadline about the work submission I'm talking. Excuse me, ma'am. I had a doubt. Excuse me, ma'am. बोलो बच्चे. Ma'am, I wanted to ask a question from chapter 1. Yes, please of ask. geography. Ma'am, if in the exam we'll be asked to write the latitudinal and longitudinal extent, so do we have to like 30 degrees or we have to mention the latitudes and longitudes? Suppose, say for example, you are asked that write about the mainland write about the mainland's extent between sorry, write about the mainland extents. तो mainland extent का मतलब क्या हुआ? They are talking about both the latitudes and the longitudes. ठीक है? ठीक है? Yes. Ma'am, actually, I just wanted to ask, like, when we have to mention 30 degrees total and when we have to write only the latitudes and longitudes. Like, suppose if you are asked that what is the distance? How many latitudes are there from east to west? So, how many latitudes? Matlab, you have to specify 30 latitudes, right? And if you are asked that what is the extent, what is the latitudinal extent of the country? In that latitudinal extent, what you will be writing? बेटा क्या लिखोगे latitudinal extent में? Ma'am, 8 degrees, 4 minute north and 37 degrees, 6 minute north. Yes, very good. And if they ask you about the longitudinal degrees, that is extent?
Ma'am, then 68 degrees 7 minute east and 97 degrees 25 minute east. Very good. Very good. Now clear? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Sure. Okay. We were on what we were doing? Which part we were doing, class? Ma'am, we were doing the Godavari Basin. We Right. completed that. We have completed. So let me share the screen with you, okay? My okay. Can you see the screen? No, ma'am. No, ma'am. Now, No, ma'am. No, ma'am. ये कैसे हो गया? Just a second. Just a second. Now it is showing. Now can you see? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Fine. Okay, we were on the Ma'am, the Godavari Basin we completed. we have completed, right? Now coming to Mahanadi. You all have the books with you, I hope. Yes, ma'am. Chaliye, carry on. Give me a second. Give me a minute. Okay, can we have Avantika reading from the book? Right? Avantika, are you there? Okay, can we have Abhishri reading? The Mahanadi Basin rises in the highlands of Chhattisgarh. It flows through Odisha to reach the Bay of Bengal. The length of the river is about 860 kilometers. A drainage basin is shared by Maharashtra, Chhattisgarh, Jharkhand, and Odisha. Okay. Beta, carry on, Abhishri. The Krishna Basin, rising from the spring near Mahabaleshwar, the Krishna flows about 1,400 kilometers and 1,400 kilometers and reaches the Bay of Bengal. The Tungabhadra, the Koyana, the Ghat Prabha, and the Musi and the Bhima are some of its tributaries. Its drainage basin is shared by Maharashtra, Karnataka, and Andhra Pradesh. The Kaveri Basin. Okay, The wait, Kaveri Basin. wait. Can we have Purvi in the reading? Purvi, are you there?
Okay, let me take the attendance first. I'll remove all those who are not responding. There is no point keeping them in the classroom, no? Okay. Ahana? Present, ma'am. Aradhya? Ma'am, Aradhu present. Abhishri? Present, ma'am. Anokhi? Present, ma'am. Anshika Yadav? Not there. Anvesha? Present, ma'am. Arihant? Present, ma'am. Arshit Yadav? Arushi Nigam? Present, ma'am. Aryan Gangwar? Asjad? Atharv? Avantika Saxena? Ayushi Nimesh? Bhavya Khandilwal? Gurleen Kaur? Then Himanshu Singh? Sorry, Harshit Oberoi? Present, ma'am. Himanshu Singh? Present, ma'am. Ishi? Ma'am, Harshit Oberoi present. Harshit is present. Ishi? Present, ma'am. Present, ma'am. Gaurav Patel, Jay Kanodia? Not there. Kartikeya Saxena? Not there. Jivyan Charora? Not there. Kavya Tripathi? Not there. Khyati Agarwal? Present, ma'am. Kinjal? Present, ma'am. Krishna Kumar? Then Molly Mishra? Present, ma'am. Do we have Mihika in the class? Do we have Mihika? No. Parush Daksh? Parush Daksh? Ma'am, Parush present. Okay. Prachi Gangwar? Present, ma'am. Pradyuman and Prakhar? Absent? If they are not there, let them remove. Prakhar and Pradyuman, are you there? Fine. Prashasti? Present, ma'am. Do we have Purvi in the class? Yes, ma'am. Beta, I was calling out your name and you did not respond. There is no Yes, point ma'am. in class when you are. Ma'am, actually, like my father went to the office, so like my mother called for a while. I was like, when she was reading the Mahanadi Basin, I was there, but after that I went. Okay. Yes, ma'am. Rudransh Yadav? Rudransh Yadav, not there in the class. Saksham Sharma? Present, ma'am. Jivyansh? Present, ma'am. Samriddhi Shukla? Present, ma'am. Beta, Rudransh Yadav, are you there? Yes, ma'am. Okay. Shagun? Ma'am, Shagun present. Shambhavi, not there. Shashank Navodit? Not there. Okay. Then we have Shivansh Pal, Present, ma'am. Siddhi Mittal, Present, ma'am. Taran, Present, ma'am. Utkarsh, Utkarsh Gangwar, Vyom Sharma, Present, ma'am. Vyom Saxena, Yashika, Present. and Shivendra. Present, ma'am. Okay. Anybody Ma'am, who, Shreya present. who's Shreya's name I have not taken. Okay, sorry, beta. Shreya. See, out of these children, huh? Yashika is present. No, I called your name. Fine. Ma'am, have you marked me present? Yes, Taran.
Ma'am, Harry Martin present. Who is it? Vyom Sharma? Yes, beta. Yes, ma'am. Chaliye. Can we have Harshit reading now? Yes, ma'am. Ma'am, I was asking for that only. Ma'am, from Kaveri Basin. Yes. The Kaveri Basin. The Kaveri rises in the Brahmagiri range of the Western Ghats and it reaches the Bay of Bengal in south of Cuddalore in Tamil Nadu. The total length of the river is about 760 kilometers. Its main tributaries are Amravati, Bhavani, Bhavani, Hemavati, Hemavati, and Kabini. Kabini. Okay. Kabini, okay, ma'am. Its basin drains parts of Karnataka, Kerala, and Tamil Nadu. Ma'am, I have to read. Do you know? Do you know also you read? Okay, ma'am. The river Kaveri makes the second biggest waterfall in India, known as. Ma'am, can you speak out the word, ma'am? It is, ma'am, painted in my book. From Ma'am, do you know? From do you ma'am, know? Shiva Samudram. Beta, from do you know you are asking, no? Yes, ma'am, that part is, ma'am, painted in my book. Okay, the river Kaveri makes the second biggest waterfall in India, known as Jog Falls. The hydroelectric power generated from the falls is supplied to Mysuru, Bengaluru, and the Kolar Gold Field. Right? Excuse me, ma'am. Yes, beta. In our book, the falls is mentioned as Shiva Samudram Yes, Falls. ma'am, Shiva Samudram. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, it is Ma'am, mentioned. but in my book it is Jog Falls. So we will rectify it as Shiva Samudra. Okay. Yes, ma'am. Write down. Ma'am, so ma'am, we have to write Shiva Samudram, na? Hanji. Ma'am, in place of Jog Falls. Yes, in place of Jog Falls. The name of the largest waterfall in India. The name of the It is River Kaveri makes the second biggest waterfall in India, Shiva Samudram. Please correct it in your books, all of you. Ma'am, largest waterfall. Yes, largest waterfall. Ma'am, where? Beta Kaveri Shiva Samudram. Okay, ma'am. Ma'am, can I read? Yes, carry on. Ma'am, Besides these major ma'am, but rivers, the Shiva Samudra is the second biggest waterfall. It is written second only, beta. And so the biggest is Jog Falls. Yes, Yes. ma'am, indeed. Biggest Find is out the biggest is the first is the Jog Falls in India. Okay. In India, it is Jog Falls, right? Okay, ma'am. okay, ma'am. Ma'am, it is made by which river? Ma'am, Kempty Falls. Beta by Kaveri Basin. Okay, ma'am. Hmm. Ma'am, the slide that you have shared, ma'am, there, ma'am, शिवासा मुंड्रम की स्पेलिंग मैम SIV है मैम, हमारी बुक में SHIV है. वो हार्डली मैटर्स, शिवा लिख लो या शिवा लिख लो, एक ही बात है. जैसे साउथ में इट इज रिटन एज शिवा समुद्रम, ठीक है. हाँ, शिवा हम नॉर्थ इंडिया में बोलते हैं, वहां पे शिवा, वहां शिवा बोला जाता है. ओके मैम. बिसाइड Change of accent. एक्सेंट चेंज हो जाता है. एग्जैक्टली दैट, यू आर राइट. चलिए. Besides these major rivers, there are some smaller rivers flowing towards the east. The Damodar, the Brahmani, the Tarni, and the Subarnarekha, and are some notable examples. Locate them in your atlas. बेटा सुबर्ण रेखा जो है आपका झारखंड की है रिवर, ये जहाँ पे आपके जो आयरन एंड स्टील प्लांट्स लोकेटेड हैं हमारे कंट्री में, राइट.
टिस्को टाटा आयरन एंड स्टील कॉर्पोरेशन है ना जो, Yes, ma'am. It is. वो ये Yes, सुवर्ण ma'am. रेखा, वो सुवर्ण रेखा रिवर जो है उसी के क्लोजर है, ठीक है। वहां पे कोल माइंस भी बहुत हैं, और वहां पे क्योंकि देखो बेटा जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री होती है उसको एम्पल ऑफ वाटर चाहिए होता है, एम्पल ऑफ कोल एज रिसोर्स चाहिए होता है, आयरन ओर चाहिए होता है, तो ये सारे की सारी चीजें आर अवेलेबल ओवर देयर, दैट इज व्हाई टिस्को हैज बीन सेट अप ओवर देयर, राइट। Yes, ma'am. 71% of the world's surface is covered with water, but 97% of that is salt water. Second, out of the 3%. Ma'am, can you please that is show the available as- Sivasamudram spelling once again? SIVASAMUDRAM, शिवा समुद्रम। Okay, ma'am. Second, of the 3% that is available as fresh water, 3/4 of it is trapped as ice. ठीक है, Lakes. You may be familiar with the Valley of Kashmir and famous Dal Lake. wait class, The wait mouth- Harshit, wait. When we started with the did I tell you about the lakes, something about lakes, did I tell you initially in the beginning No, of ma'am. the chapter? Okay, fine. No, ma'am. When we talk of lakes, what are lakes? They are the small version of seas. Yeah, you can Seas. a water of a body of water Sea. that lies in a hollow in the earth surface is called lake. But when we talk of seas, they are the larger extent of this body of water, which is called as sea, right? Now, when we talk of lakes, lakes can be categorized into two categories. Lakes can be natural, they can be man-made also. And when we talk of natural lakes, these natural lakes can be categorized into two parts. One is salt lake and one is freshwater lake, right? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Ma'am, so what is the difference between pond and lakes? Which lake? Ma'am, what is the difference between ponds and lakes? बेटा ponds जो होते हैं, lakes जो है अमूमन Ma'am, ponds are small, lakes are big. लार्ज, एग्जैक्टली, ये तो साइज का डिफरेंस होता है। प्लस पॉन्ड जो होता है वो उसको आप कहीं पे भी वो आर्टिफिशियली भी आप उसको बना सकते हो। लेक्स जो है अमूमन आर्टिफिशियल बहुत ज्यादा एग्जिस्टेंस में नहीं आई हैं। लेक्स जो होती हैं नेचुरली बनती हैं, और ये लेगून्स जो होते हैं ना, लेगून से बनती हैं ये लेक्स। आपने लेगून्स पढ़ा है ना? Yes, ma'am. Ocean backwaters. यस, बैक वाटर्स, जो कि साउथ केरला में बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है। Okay, ma'am. Ma'am, so ma'am, the dal Ma'am, that ponds are not very there- deep. दे आर They नॉट are very shallow. हाँ, शैलो होते हैं। प्लस क्या होता है, जो जगह जगह जो पानी, जो गड्ढे होते हैं उनमें जब पानी भर जाता है उनको पॉन्ड का रूप दे दिया जाता है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, क्योंकि वो उसमें पूरा टाइम पानी भरे रहता है, तो उसमें उसको जो है पॉन्ड बुलाने लगते हैं, ठीक है। एंड पॉन्ड्स का कोई ऐसा वो नहीं होता है, मतलब दे कैन बी लाइक, ये ड्राई अप भी हो जाते हैं बहुत जल्दी। कहीं पे जहाँ पे रेगुलर रेन वाटर्स पड़ते रहते हैं वहां पे दे आर ऑलवेज विद वाटर, ठीक है। Okay, ma'am. Ma'am, so ma'am, ma'am, the dal that is in Nainital, ma'am, that is a lake, na ma'am, because it भीमताल, is large. हाँ लेक है वो भीमताल, Okay, ma'am. ठीक है। अच्छा, ये जो लेक्स आपकी जो नेचुरल लेक्स होती है बेटा, ये फ्रेश वाटर लेक्स, इफ वी टॉक अबाउट द नेचुरल एंड द फ्रेश वाटर लेक्स, ये मोस्ट ऑफ द फ्रेश वाटर लेक्स दैट वी हैव, दे आर ओरिजिनेटेड फ्रॉम द हिमालयन रीजन, और राइट, और दे आर फाउंड इन द हिमालयन रीजन्स, क्योंकि हिमालयाज में जब आपका जो ग्लेशियर पिघलता है, वो जब मेल्ट होके जो क्या बोलते हैं, जो डग्ड आउट एरियाज होते हैं या जो वैलीज बना दी जाती है, जो इरोजनल एक्टिविटी की वजह से जो स्पेसेस क्रिएट हो जाते हैं, उनमें ये लेक्स बन जाते हैं, राइट राइट क्लास। Yes, Yes. ma'am. Yes, ठीक ma'am. है। हाँ, व्हेन वी टॉक ऑफ दी सीज, ये जो आपका कैस्पियन सी है, डेड सी है, एरल सी है, ये सारे के सारे जो है हमारे सी के तौर पे आते हैं, ठीक है। ये हमारे लेक्स होते हैं, पर ये लार्जर एक्सटेंट होते हैं उसके, इसलिए उनको सी कहा जाता है। और कैस्पियन सी जो है, इट इज वन ऑफ द लार्जेस्ट सीज, राइट राइट।
Yes, ma'am. Yes, Yes. ma'am. Then lakes, they are generally formed by the actions of the glacier, wind, river action, and the human activities. And they can be classified as saltwater lake and freshwater lake, or natural or man-made lakes. Wait a second, beta. Two people are in the waiting room. It is already 10:12 when they are there. Okay. See, can you name a man-made lake very famous in Punjab? Ma'am, Gobind Sagar Lake. उसके अलावा चंडीगढ़ में एक है, बहुत फेमस है. Taran, you must be knowing about it. Yes, ma'am. It's in Chandigarh, but I am not remembering Sukhna the Lake. name. Yes, Sukhna yes. Lake. I- Exactly. Yes, Sukhna ma'am. Lake. It is one of the biggest man-made lake, you know, and very And beautiful. how I would be knowing? Arey, I thought you keep going to Ma'am, Punjab. can you tell the name again? No. Sukhna Lake. Beta, Sukhna Lake, Sukhna Lake. Sukhna Actually, Lake. ma'am. Ma'am, Yes. it is very pretty at night. Excuse me, ma'am. Right, right. All lightning and everything, no? Yes, beta, पूछो बच्चे. Yes. मैम मैनमेड लेक में क्या मैम पानी लाके डाला जाता है? उसमें ऑफ कोर्स पानी उसमें भरा जाता है बेटा. या ये होता है कि कोई एक वाटर सोर्स उनसे कनेक्ट कर दिया जाता है जिससे कि उसमें पानी भरते रहता है. ठीक है, कैनाल्स वगैरह के थ्रू. जैसे जो डैम्स वगैरह जहाँ बनते हैं ना बेटा, मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जहाँ पे होते हैं, वहां पे दीज मैनमेड लेक्स आर क्वाइट कॉमन. जैसे गोविंद आपका जो है, ये देखो मैप में एक दिया हुआ है, गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है, ये एक मैनमेड लेक है. और फिर आपका एक और कौन सी थी, भाखड़ा नांगल गोविंद सागर जो है, दैट इज ऑल्सो, वहां पे भी एक मैनमेड लेक है. ठीक है, गोविंद सागर भी एक मैनमेड लेक है जो कि आपका भाखड़ा नांगल की तरफ बनाया गया है. ठीक है, राइट. यस मैम. Yes, ma'am. Okay, then see, lakes are generally formed. Can you see the picture over here? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. When the river, see, I told you about meandering river, no? When there is no, when in the lower course the river becomes tired carrying all those material that from the upper course to the middle, then to the lower course, it becomes so tired that there is no definite part that where it has to flow, so it keeps on meandering, right? And when it moves in on a identified passage, then it tends to make S-like structure. And these X-like structures that we have, over a period of time, these structures, they get cut off from the main river, and over a period of time water fills in them, and they are called as oxbow lakes. Hanji Taran. Ma'am, this green color water which Is we an can oxbow see lake. is algae. Oxbow lake, Ma'am, algae. this is Yes. algae. Yes, of course, because there is no fresh water coming in this lake. It is the water that was earlier, provided by the river, main river, and now because it got cut off from the main river, so the water becomes stagnant, and it forms algae in it, right? Okay, ma'am. Yes, somebody who else wanted to ask something? Am I? Yes, beta, पूछो बच्चे. Ma'am, you will share this slides PDF in group also? No, this is just for your knowledge, just to teach you in a pictorial form, so that you Okay, ma'am. understand what they are trying to tell you. Okay. Beta, is Yes, there ma'am. any Manya in the class? ये कोई मान्या कौन है? ये मान्या बेटा, कोई मान्या के नाम से आपकी क्लास में है? No, ma'am. No, ma'am. बेटा एक मिनट रुको, आप ये मान्या कोई आई है क्लास में, जरा हम देखें कौन है ये, है ना? एक मिनट दो बस आप हम लोगों को. Okay.
See, when we talk of the salt lake, Chilika Lake is the largest salt lake. And when we talk of the freshwater lake, Vular Lake, that is in the Union Territory of Jammu and Kashmir, is considered to be the largest freshwater lake, right? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay. Is Manya there in the class? Beta, is there any Manya? Connected ही नहीं है. Ma'am, she is not connected to audio. Ma'am, she is not connected to the audio. I have put her in the waiting room. चलिए. Okay. Lakes in the region of inland drainage are sometimes seasonal. For example, the Sambar Lake in Rajasthan, which is a salt water lake, it is a seasonal lake, right? Yes, ma'am. In winters it appears and in summers it disappears. It goes inland, so it becomes disappeared. So, Right? ma'am, like in winter, the water come upwards, or like we had to dig in the ground. In winters, the evaporation process is not much. That is why it appears. Otherwise, it flows inland only. Okay, ma'am. Vular Lake in Jammu and Kashmir is a result of tectonic activity because of the movement in the tectonic plates, because of the disturbances in the tectonic plates. Vular Lake was formed, and it is considered to be the one of the largest freshwater lake in India. Right? Yes, ma'am. Then dams across rivers. ये rivers कहाँ से आ गए? Lakes खत्म हो गए. ठीक है. Dams across rivers has led to the formation of lakes called man-made lakes like Guru Gobind Sagar, जो आपका भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट के थ्रू आई थी. फिर आपका गोविंद वल्लभ पंत है, जो कि आपका कहाँ पे है ये लेक? गोविंद वल्लभ कहाँ पे है बेटा ये? Ma'am, in India somewhere. Which I state think in exactly? Gujarat. नहीं, not in Gujarat. Ma'am, in Punjab. गोविंद वल्लभ पंत बेटा, गोविंद वल्लभ पंत. Ma'am, Rajasthan. UP. MP, मध्य प्रदेश. मध्य प्रदेश. MP और छत्तीसगढ़ के बीच में. But more of its part is in मध्य प्रदेश. ठीक है? चलिए. Ma'am, it is in reservoir. रिजर्वायर है, पर उसको हम लेक भी कहते हैं, क्योंकि वो डैम्स के थ्रू कंस्ट्रक्ट हुआ है ना, वो मैनमेड लेक भी कहलाता है. ठीक है? रिजर्वायर तो है. लेक्स आर रिजर्वायर्स ओनली. लेक्स आर रिजर्वायर्स ओनली. जो आपके मैनमेड लेक्स है, दे एक्ट एज रिजर्वायर्स, जहाँ पे पानी को स्टोर किया जाता है और फर्दर उसको आगे एक्सटेंड कर दिया जाता है फॉर डिफरेंट पर्पसेस. जैसे कुछ एरियाज में इरिगेशन के लिए जो है ये यूज होती है, तो कैनाल्स बना दी जाती है. कैनाल्स के थ्रू इनको जो है पास ऑन किया जाता है, ताकि जो है उन एरियाज में ये पानी को जो पानी की जो अवेलेबिलिटी है उसको बना के रखें. जैसे इंदिरा गांधी कैनाल है राजस्थान में आपकी. Rajasthan. हाँ, तो ये जो इंदिरा गांधी कैनाल है राजस्थान में, इससे ही इरिगेशन होता है. अदरवाइज देर आर नो वाटर सोर्सेज ओवर देयर. बट ये जो इंदिरा गांधी कैनाल है, इसी से जो है इरिगेशन वाज पॉसिबल. राइट? Yes, ma'am. Okay, ma'am. फाइन. Yes, ma'am. चलिए. Now, why lakes are important? Because these lakes, they regulate the flow of a river. They even maintain the flow of the water, and during the rainy seasons, they prevent flooding. What do? They prevent flooding, because see the extra water that flows, that goes in these lakes that are there, or the reservoirs, right? Yes, ma'am. Ma'am, but if the lakes are already filled, ma'am, so how will they take the water? Sometimes it so happens that when the dams overflow, when the amount of water is already sufficient over there, then in that case the gates of the dams of these areas, they are open, so that they don't break the walls of the dams.
अदरवाइज क्या होता है, डैम को डैमेज अगर होगा तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, पूरा का पूरा एरिया ही ड्राउन हो जाएगा। तो जस्ट टू अवॉइड ब्रेकिंग ऑफ द डैम वॉल्स, ये लोग क्या करते हैं, डैम्स के डोर्स खोल देते हैं, जिससे कि पानी जो है नियर बाय रिवर्स जो होती है उनमें चला जाता है। तभी तो देखो, आपने देखा होगा ये बिसलपुर चौराहा, जो बिसलपुर रोड जो है, जब हम पीलीभीत जाते हैं, बिसलपुर की तरफ जाते हैं जब हम लोग, तो आपने कई बार सुना होगा कि भाई पीलीभीत वाले बच्चों को ड्यूरिंग रेनी सीजन जल्दी भेज दिया जाता था, या उन लोग लेट आ रहे होते थे। Yes. याद है आप लोग को? तो इट वाज ऑल बिकॉज़ दैट, ये जो शारदा रिवर है ना, शारदा डैम का जो है, डैम खोल दिया जाता था, जिसकी वजह से रिवर में पानी ओवरफ्लो होने लगता था, और वो नियर बाय जो एरियाज थे वहां पर चला जाता था, जिसकी वजह से फ्लडिंग हो जाती थी बहुत ज्यादा। ठीक है, Yes, ma'am. ठीक है। जैसे व्हेन वी टॉक ऑफ लेक्स, जैसे मसूरी में देयर इज अ लेक, उसको कौन सा बुलाते हैं, इट्स अ वेरी फेमस लेक, जहाँ पे नैनी? नहीं, आई एम टॉकिंग अबाउट मसूरी। मैसूर लेक। कौन सा लेक? मैम मैसूर लेक। नहीं, उसका कुछ और नाम है बेटा, हो सकता है मैसूर लेक ही हो, बट मेरे को नाम उसका कुछ और मालूम है। जहाँ पे बड़ा अच्छा सा फॉल आता है और नीचे लेक बनी हुई है बड़ी प्यारी सी, पीपल दे गो। मैम केम्प्टी फॉल्स। केम्प्टी फॉल, एग्जैक्टली, केम्प्टी फॉल, वो भी लेक है, उसमें भी जो है टूरिस्ट पर्पसेस के लिए बहुत अच्छी होती है, नेचुरल ब्यूटी को इनहेंस करती हैं। ठीक है, फिर दीज लेक्स दे आर यूज्ड फॉर डेवलपिंग हाइडल पावर आल्सो, दे मेंटेन द एक्वेटिक इकोसिस्टम, जो आपका पानी के अंदर जो जानवर रहते हैं, जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, एक्वेटिक इकोसिस्टम को भी ये मेंटेन करके रखता है। ठीक है, फिर Excuse me, ma'am. यस बेटा, Ma'am, like you said that the Sukhna Lake in Chandigarh is the biggest man-made lake. So, हाँ ma'am, like how the water is filled in the lake? बेटा, एक कोई वाटर सोर्स के थ्रू उसको जो है भरा जाता है। अभी हमने Ma'am, बताया many tubewells I think are connected to the hollow part and हाँ, they are हाँ, filled. Through pipelines. थ्रू पाइपलाइंस भी दिया जाता है, ट्यूबवेल्स जो है वो पाइपलाइंस के थ्रू, मतलब ट्यूबवेल्स वहां पे थोड़े आसपास के एरिया में ट्यूबवेल्स जो है वो बनाए लगाए हुए हैं, जिसके थ्रू पानी उसमें जाता है, या फिर थ्रू पाइपलाइंस ऑल्सो, या फिर नियर बाय एरिया में कोई वाटर सोर्स है तो उससे प्रोवाइड कराया जाता है। Okay, ma'am. Excuse me, ma'am. Ma'am, you told that. बोलो बेटा। Ma'am, you Ma'am, said you that, told. ma'am, lakes are very efficient in, ma'am, controlling the floods. Ma'am, but what if, ma'am, the lakes are already filled, ma'am? So, I ma'am, how told they you. will take the water? बेटा वो देखो, ऐसा होता है ना, हर चीज के एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस होते हैं। तो जब हम एडवांटेजेस की बात करते हैं, या जब हम प्लस पॉइंट की बात करते हैं, तो वी से दे आर हेल्पफुल इन कंट्रोलिंग दी फ्लड्स। बट जब पानी बहुत ज्यादा ओवरफ्लो हो जाता है, जब एक्सेसिव वाटरफॉल होता है, तो रिवर जब एक्सेसिव रेन्स होती हैं, तो सी दीज थिंग्स आर नॉट इन आवर हैंड्स। तो परफोर्स क्या होता है, नियर बाय एरियाज में, लोअर एरियाज में इस पानी को खोल दिया जाता है। ठीक है, Okay. बट इन मोस्ट ऑफ दी केसेस ये होता है कि भाई जब पानी एक्सेस हो जाता है तो इन लेक्स में जो है वो स्टोर हो जाता है। ठीक है, अगर ऑलरेडी लेक्स में पानी बहुत ज्यादा है और कॉन्टिन्यूस रेन्स हो रही हैं, तो उसकी उस केस में दीज वाटर द एरियाज आर ओपन टू द लोअर एरियाज वेयर द वाटर इज थ्रोन। ठीक है, यस तरन। Okay. हाँ, Ma'am, you told that these lakes act as reservoirs. Ma'am, yes. so in reservoirs the water is stagnant. So how do it maintains aquatic ecosystem? हाउ इट, बेटा ऐसा होता है ना, इन रिजर्वॉयर्स में इफ दे आर ऑफ सीमेंट एंड ऑल, तब तो इनको जो है वो कर दिया जाता, तब इसमें पानी को जो है चेंज कर दिया जाता है। ठीक है, बट अगर ये नेचुरल रिजर्वॉयर्स है, जैसे अगर आप शारदा डैम की तरफ जाओ, वहां पे आपने देखा होगा जो डैम से जो पानी गिरता है नीचे, वहां पे बहुत सारी फिशेज हैं, तो वो जो है फिश ब्रीडिंग के उसमें काम आता है। एक्वेटिक इकोसिस्टम मतलब वो फिश ब्रीडिंग में जो को सपोर्ट करता है। ठीक है बेटा, the class is about to end, so any other question or query you have? No, ma'am. Fine. No, ma'am.